Okay, video kali ini adalah berkaitan periodic versus non-periodic signal. So, kita dah belajar signal ada dua jenis, iaitu continuous time dan juga discrete time. So, selain daripada jenis tu, kita go deep lagi, nak tengok jenis-jenis signal ni, dia ada jenis dia yang lain, iaitu periodic dan non-periodic signal. So, kita dah tahu ada dua jenis, satu continuous time, satu lagi adalah discrete time. So kita tengok dulu continuous time dan discrete time ni bila dia keadaan periodic. So apa yang dikatakan periodic signal? Periodic signal ini ialah dia berulang. So periodic ni boleh kita katakan dia ialah berulang-ulang. So dia mesti ada satu set yang berulang-ulang. Dalam kes ini untuk continuous time kan dia garis saja. So dia berulang. Dia start pada sini, dia datang pada sini, ni satu set. Kemudian dia berulang lagi daripada sini ke sini, kali kedua dia berulang. So bila kita dapat pattern yang sama berulang, maka kita panggil dia periodic signal. Sama juga contoh yang kedua, yang belah kanan ini, dia berulang juga. So kalau kita tengok di sini, dia ada start di sini, dia tamat di sini. Satu kali berulang, dua kali berulang, tiga kali, empat kali dan seterusnya lah. So bila pattern yang sama berulang, maka kita panggil dia periodic signal. Kita check untuk discrete time pula. Discrete time punya signal jenis batang-batang kan. So sama juga, kalau batang-batang ini jenis berulang dan jenis satu set, maka kita panggil dia periodic signal. Kalau tengok sini, dia berulang, dia batang-batang daripada sini ke sini, ini adalah satu set. Kemudian dia berulang lagi, kali kedua dia berulang, maka kita nampak pattern yang sama, maka dia adalah periodic signal. Sama juga dengan kes ini, dia berulang panjang, pendek sikit, pendek lagi. So ini satu, so maka kat sini satu kali, dua kali, tiga kali, empat kali. Dia berulang pattern yang sama, maka dia adalah periodic signal. Tak kisah dia continuous time ke ataupun discrete time. So kita tengok pula jika dia ialah non-periodic signal. So apa akan jadi kalau dia adalah non-periodic signal? So non-periodic signal ini dia tidak berulang-ulang dan tidak ada pattern macam periodic tadi. So macam mana, jom kita tengok untuk continuous time. Maka nampak ni, dia start pada sini, dia tamat dekat sini. Kemudian tak ada dah, no pattern. Tidak ada pattern yang berulang. Maka dia adalah non-periodic signal. Sama juga macam, saya tukar. Sama juga macam yang kanan ini, contoh signal continuous time yang kedua, dia naik, pattern, kemudian ini pattern yang lain. So, dia tidak muncul yang kedua. So, ini satu pattern. Tidak ada pattern yang kedua. Dia tamat di yang pertama tadi sahaja. So, maka dia tak cukup untuk berulang. Tidak ada lebih set. So, bila dia tidak ada lebih set, dia tidak berulang pattern tu, maka dia adalah non-periodic signal. So, kita tengok pula untuk discrete time, sama juga macam ini, batang-batang ini naik, kemudian turun, satu punya pattern, kemudian pattern kedua tidak ada. So, bila tidak ada, maka dia non-periodic. Ini nampak macam periodic, tetapi actually ini dia adalah satu pattern. Kemudian dia tamat, dia tidak ada batang-batang yang kedua. Batang-batang kedua tidak ada, maka dia dikira sebagai non-periodic. Kita tak boleh kata ini ialah satu set, ini dua set. No. Sebab kita kena tengok dia punya N. Ini jumlah sampel. Kalau untuk continuous time, kita panggil satu pattern yang berulang ini T, satu period. Tetapi kalau untuk discrete time, kita panggil dia satu pattern ini N. Satu jenis sampel ataupun kita panggil range of value. Satu range yang sama ini kita panggil dia N. So kalau kat sini N dia, kalau tengok N dia ini, dia start pada kosong sampai sini.
So bukannya nampak macam pattern berulang satu batang. No, dia ambil 4 batang sekaligus dikira sebagai satu N. So bila satu N yang kedua tidak ada. So maka dia ialah non-periodic punya signal.